Każdy z nas marzy o pracy, która nie tylko daje nam środki do życia, ale także sprawia, że czujemy się spełnieni. Dla introwertyków znalezienie takiego zawodu może być wyzwaniem, szczególnie w świecie, który zdaje się faworyzować osoby otwarte, komunikatywne, gotowe na niekończące się spotkania z innymi ludźmi. Ale nie martw się. Istnieje wiele zawodów, które nie tylko odpowiadają na potrzeby introwertyków, ale wręcz czerpią z ich unikalnych talentów. W tym odcinku przyjrzymy się 8 fascynującym profesjom, które mogą okazać się idealnym wyborem dla tych, którzy cenią ciszę, skupienie i głęboką analizę. Czy jest coś bardziej satysfakcjonującego niż praca, która łączy Twoją pasję z możliwościami zawodowymi? Analizator gier to zawód, który idealnie odpowiada na potrzeby introwertyków, zwłaszcza tych, którzy pasjonują się światem wirtualnym. Tu nie chodzi tylko o granie, choć i to jest częścią tej pracy. To rola wymagająca głębokiej analizy mechanik, oceny jakości rozgrywki i precyzyjnego identyfikowania problemów, które mogą wpłynąć na doświadczenie gracza. Praca ta pozwala na całkowite zanurzenie się w świecie gier, bez konieczności intensywnych interakcji społecznych. Wyobraź sobie, że przez kilka dni analizujesz nową grę, starannie studiując każdy jej aspekt. Twoje spostrzeżenia mogą nie tylko zmienić sposób, w jaki gracze doświadczają tej gry, ale również wnieść coś nowego do całej branży. Dla introwertyków, którzy preferują ciszę i skupienie, to wymarzone zajęcie. Przenieśmy się teraz do zupełnie innego świata. Świata, w którym historia i sztuka spotykają się na styku czasu. Konserwacja zabytków to misja, która wymaga nie tylko umiejętności technicznych, ale także ogromnej wrażliwości na piękno i historię. To idealna praca dla introwertyka, który ceni sobie spokój, precyzję i skupienie. Wyobraź sobie, że masz przed sobą wiekowy obraz pełen historii, którą trzeba opowiedzieć na nowo, nie zmieniając jej istoty. Twoim zadaniem jest przywrócenie mu dawnej świetności, ale to nie jest proces szybki ani łatwy. Wymaga niesamowitej cierpliwości i umiejętności skupienia na najmniejszych detalach. W tej pracy jesteś w pełni zanurzony w zadaniu, a kontakt z innymi ograniczony jest do minimum. To idealne zajęcie dla tych, którzy chcą połączyć pasję do sztuki z umiejętnościami technicznymi, pracując w ciszy i spokoju. Fotografia przyrodnicza to coś więcej niż tylko robienie zdjęć. To prawdziwa sztuka obserwacji i cierpliwości. Introwertycy, którzy odnajdują spokój w naturze, mogą odkryć, że to zawód idealnie wpisujący się w ich sposób bycia. Tu nie liczy się pośpiech ani zgiełk. Wręcz przeciwnie, chodzi o to, by poczekać na ten jeden wyjątkowy moment, który uchwycisz obiektywem. Wyobraź sobie siebie, jak wczesnym rankiem, gdy świat dopiero budzi się do życia, stoisz nad brzegiem jeziora, obserwując, jak mgła powoli unosi się z wody, albo wędrujesz po górach, szukając idealnego kadru, czekając, aż natura odsłoni przed tobą swoje najpiękniejsze oblicze. Dla introwertyka to nie tylko praca, to niemalże medytacja, sposób na pełne zanurzenie się w świecie, który często pozostaje niedostępny dla innych. Jest to praca niewymagająca intensywnych interakcji z innymi ludźmi oraz taka, która daje głębokie poczucie satysfakcji, ponieważ pozwala nie tylko dokumentować piękno świata, ale i zachować je dla przyszłych pokoleń. To prawdziwe połączenie sztuki i nauki, gdzie liczy się każdy detal. Empatia, zdolność do słuchania i głębokie zrozumienie drugiego człowieka to cechy, które nie są dane każdemu, ale introwertycy często posiadają je w nadmiarze. W zawodzie psychologa czy terapeuty te cechy stają się kluczowe, a introwertycy mogą w pełni wykorzystać swoje naturalne predyspozycje do pomagania innym.
Praca ta nie polega na mówieniu, wręcz przeciwnie, czasem jedno pytanie zadane we właściwym momencie może znaczyć więcej niż cała rozmowa. To sztuka, w której introwertycy mogą znaleźć nie tylko zawodową satysfakcję, ale także głębokie poczucie spełnienia, wiedząc, że pomagają innym w trudnych momentach ich życia. To zawód, który nie wymaga bycia w centrum uwagi. Zamiast tego pozwala na ciche, ale potężne wsparcie dla tych, którzy tego potrzebują. Introwertycy doskonale radzą sobie w takich rolach, ponieważ potrafią skupić się na jednostce, analizując jej potrzeby i pomagając w znalezieniu drogi do lepszego życia. To praca, która wymaga nie tylko wiedzy, ale i empatii, cierpliwości oraz gotowości do głębokiego zaangażowania się w problemy innych ludzi. Dla wielu introwertyków cisza i samotność to nieodłączne elementy życia, które przynoszą spokój i komfort. Pisanie i redakcja to zawody, które nie tylko akceptują te cechy, ale wręcz na nich bazują. W świecie liter, słów i zdań introwertycy mogą odnaleźć swoją prawdziwą pasję, tworząc opowieści, artykuły czy książki, które poruszają czytelników. Wyobraź sobie, że masz cały dzień na to, by w pełnym skupieniu pracować nad tekstem. Każde słowo, każdy akapit są jak kolejne kroki w podróży, którą odbywasz sam ze sobą. Nie ma potrzeby, by się spieszyć. Ważne jest, by każdy detal był na swoim miejscu. Redakcja z kolei to praca, która wymaga precyzji i cierpliwości, cech tak bliskich introwertykom. Redaktorzy dbają o jakość tekstu, nadają mu ostateczny szlif, który sprawia, że jest on zrozumiały i atrakcyjny dla odbiorców. Dla introwertyków, którzy cenią sobie ciszę i spokój, to idealna praca, która pozwala na kreatywną ekspresję w komfortowych warunkach. Świat kodu to przestrzeń, w której liczy się każda linijka, każdy znak. Dla introwertyków, którzy cenią sobie pracę w samotności, programowanie może być idealnym zawodem. Tu liczy się precyzja, skupienie i zdolność do kreatywnego rozwiązywania problemów, cechy, które introwertycy często posiadają w nadmiarze. W programowaniu nie ma potrzeby ciągłych interakcji z innymi. Większość pracy możesz wykonać w ciszy, koncentrując się na tworzeniu algorytmów i rozwiązywaniu problemów. To zawód, który pozwala na pełne zanurzenie się w pracy bez konieczności angażowania się w zbędne rozmowy czy spotkania. Dzięki temu introwertycy mogą osiągnąć maksymalną efektywność, jednocześnie czerpiąc satysfakcję z pracy, która wymaga zarówno umiejętności technicznych, jak i kreatywnego myślenia. Analityka danych to zawód, który wymaga zdolności do głębokiego myślenia, koncentracji i analizy. To praca, która polega na odkrywaniu wzorców w surowych danych, na poszukiwaniu sensu tam, gdzie inni widzą tylko liczby i wykresy. Dla introwertyków, którzy preferują pracę samodzielną, bez konieczności częstych interakcji z innymi, analityka danych może być idealnym wyborem. Wyobraź sobie, że cały dzień spędzasz na analizie danych, szukając ukrytych zależności i wzorców, które mogą pomóc firmie w podejmowaniu lepszych decyzji. To praca, która wymaga nie tylko umiejętności technicznych, ale także zdolności do pracy w skupieniu, co jest naturalną cechą wielu introwertyków. Dla introwertyków, którzy nie potrzebują ciągłych interakcji społecznych, jest to idealna przestrzeń do rozwoju i osiągania sukcesów. Księgowość to dziedzina, w której liczby to precyzja, porządek i struktura. Dla introwertyków, którzy cenią sobie porządek i systematyczność, praca księgowego może być idealnym wyborem. To praca, która wymaga skupienia, cierpliwości i dbałości o najmniejsze szczegóły. To zdecydowanie cechy introwertyka. Praca księgowego często polega na analizie finansów, sporządzaniu raportów oraz dbaniu o to, by wszystko było zgodne z przepisami. Jest to zawód,
który można wykonywać w ciszy, często w zaciszu własnego biura, co pozwala na pełne skupienie się na zadaniach bez potrzeby intensywnych interakcji społecznych. Dzięki tym cechom księgowość może być idealnym zawodem dla osób, które cenią sobie spokój, rutynę i dokładność w codziennej pracy. To zajęcie, które nie tylko oferuje stabilność, ale także daje poczucie satysfakcji z dobrze wykonanej pracy, gdzie każdy szczegół ma znaczenie. Introwertycy, choć mogą czuć się nieco zagubieni w świecie pełnym hałasu i nieustannych interakcji z ludźmi, mają do dyspozycji wiele zawodów, które pozwalają im w pełni wykorzystać swoje talenty. Kluczem jest znalezienie pracy, która nie tylko odpowiada ich umiejętnościom, ale także pozwala na pracę w środowisku, które sprzyja ich naturalnym potrzebom. Wybór odpowiedniej ścieżki kariery może być dla introwertyka drogą do samorealizacji i satysfakcji, a jednocześnie pozwolić na unikanie uczucia wypalenia zawodowego. Jeżeli nie czujesz satysfakcji ze swojej pracy, spróbuj zrozumieć siebie. Musisz zrozumieć, co sprawia, że zaraz po przebudzeniu już masz dość tego dnia, bo musisz pójść do miejsca, do którego wcale nie masz ochoty iść i robić to, co musisz, a nie to, co chcesz robić. To trudne zadanie i to, co powiem, może zabrzmi banalnie, ale twoja przyszłość i komfort życia zależy tylko od ciebie. To, co zrobisz dzisiaj, może zaprocentować w przyszłości. Jeżeli ten film był dla ciebie w jakimkolwiek stopniu wartościowy, to sprawiedliwie będzie, jeżeli zostawisz jakikolwiek komentarz i łapkę w górę. Mi będzie bardzo miło i przy okazji tym niewielkim gestem pomożesz w rozwoju kanału. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale.